Hornbill Weekend hon in khempeuh na vek un chibai. I gam sung khantouna ding in a, mi khenkhat hausa poimoh chia, khenkhat in hausa sukbei a hoih ding chia, democracy dan dungzui a, mi khat in hausa hi a, a khang a khang a tate'n a etkol mawk ahihkeileh, khosung khat ahihkeileh gamsung khat a, gam phengpi hausapa chauh nei chih kha kinialna tampi a, mi tuamtuam i houpih khin ta ua, himahleh tuni a perspective tuam apat en ding in i gamsung a dia mi muanhuai, doctorate degree, PhD degree nei, Tualchin Neihsial amah hileh i gamsung a dia one of the grand old man amah hileh, i gam a ding a huak hoih mahmah leh gam, i dan leh dun thei mahmahte lak a khat hi a, mipil misiamte'n consult mahmahte lak a khat hi a, amah tungtang, amah hiai hausa tungtang a dan leh dun in bang gen hiam, bang amah perspective i dong ding a. Doctor Tualchin Neihsial, hiai sawn hon tel thei ziak in na tung kipak thu kon gen ahi. Kei leh kipak e. Hausa hoih na sa hia? Hausa tungtang hichi guih mawk a va dawn, tomchik a va dawn theih mawk ahi kei a. Hausa i gen ma in a land holding system saulou gen leng ka ut a. Okay. Gam neih dan, hausa gam neih dan i chi a, mai gam a tenna dan, gam i luahna dan, huai gen phot leng a hoih dia. Thil i theihsiamna ding in a. Land holding system chi nih a nai pen a om a. Tua i hausa neite kha autocrat chief ahi ua. Amau thu, thu ahi mai a. Huai a council a vaihawmtu dia upa, khawnbawl upa, a bawlte uh leh amau, hiai hoih inte, hiai behte, hiai mi hoih inte chihte uh amau appointment ahi a. Huan a Falam gam, Chin State sung a, Chin Hill sung a, Taisun kichite, Taisun, sapte gelh khong a Taisun a kichi dia. Huaite'n a democrat tak in a hausa di ana guang ua, elected mipite elected ahi ua, a tel uh ahi a. Mipi a lungkim lai tan uh a sem thei ua, democrat mahmah khat ahi ua. Manipur context a i et chiang in a, i unau Naga lamte'n a land holding system a i hausa chief chetna neilou in a i khulakpa headman a chi ua. Headman ana nei ua. Huai headman te kha a nam in a, a omna mun a gam in a, hiai tan sem tou e chi leh la khangkhang a, a hih hoih uleh sem tou mai uh. Mipi tel ahi a, a deih kei uleh la kha thei. Hileleh i lak a autocrat chief neite i hih chiang a i pawl a kha bel a khang a khang a kigam luah mawk, kigou luah mawk in a pa'n a, a ta kiang a pia in a, ta in a, a tu kiang a pe sawn chih dan a kigou luah, kigam luah a, i kipe sawn a hausa neihna pen hi. Hausa gam hon sat tung ua, sa leh gal om lai in hausa hoih thei mahmah ua. Ei lamte kha changkang mahmah, hausa pan gal a makai. Huai a gal a hat mahmahte kha zu nekna, sa nekna mun te kha, amah tutphah, amah tutphah di. Tanphah leh pia in zu haite, sabakte hoih tan a pia in, chia pahtawina thupi tak na pia ahi a. Hileh tu chiang a democracy gam a bel huchidan om nawnlou, a pa pil leh leh ta pil nawnlou, a ta'n hon ngaina leh leh a tu in hon ngaina nawnlou chih bang democracy gam hong hih chiang a, hiai hereditary kha a hoihna hoihlouhna tampi ana om a. India gam bang a leng, lenggam 564 khong ana om a. Huai teng toh independent, British te'n huaite tung a India kha hon piak uh ahi a. Huai lenggam, princely state. Huai a lenggam a suaikai masasate kha a gam a state hong kibawl khiak chiang pramukh chi un governor la koih zel uh ahi ua. Huchi dan deuh kha ana om tou a. Hilele i gam a hausa Indian independent mu mawk lele, ei gam a hausate'n compensation mu lou, hausa sukbeina ding a assembly in act tuamtuam hon pass uh, abolition of chiefs right chihte khong, acquisition of chiefs right chihte khong bawl a om, hilele, huai hun lai Lieutenant Governor in suaina kai lou, mipi lam hausate bang leh, phai kho sunga mi 300 val bangin lampi na zui uh, hausa bei di na deih lou. Huchibang ahi a. Hileleng, Chin Hills a hausate kha hon subei ua, 1948 lak vel in a, 49 tuam vel in a hausa sukbei na om a, hausate kiang a compensation piak in a om ua. Huai in a, huai zom in a 1954 lak in a Lushai Hills a hausa sukbeina a om nawn a. Mipi leh hausate kikal a, hausa in a guan, huai amah upatpih ding, hausa upate chi a omte kha deih kei ua. Hausa zaw om lele, a guan pen elected hileh chih khong Mizo Union te'n a 1946, 46 kum a Mizo Union hong kiphut hi ven. Huai hun a kipan khong in a hausa toh kal bang inn bang kiden sak uh. Huchi tuk a kha i deihlouhna hong om a. Huchibang a hong om tak in a hausa kha sukbei ding in a, i government in a, i Assam government in a hon thuphuk ua. Huaiziak in a, huai a pilvang mahmahna khat uh chiamteh dia hoih lua chu bang i chih leh, who own the ram? A ram kha kua'n nei ahia, kua khut a om ahia, a gam. A gam thuneihna, a gam tung a thuneitu kua ahia chih hon kan uh. Oh, hausate ve, village chief te ve, chi uh chu. Ahihleh huai chief te, huai za ahihleh, huaite nei uh ahihleh, a gam kha Assam government in pe mawk leh, huai lai district ahi chu. Lusei, Mizo district ahi chu, Assam nuai a. Huai chiang a, huaite'n pe mawk leh Assam in ka lei khiak uh kou ahi chi thei di chia. Assam te'n ka pe kei uh hen la, central government in a hon piaksak uh hen la. Huan a, huai a, hausate thuneihna teng kha, District Council Sixth Schedule a lut leh chi uh chu. Mipi khut a lut nawn sak uh chu. Huai kha a pilvang mahmahna uh hi'n ka thei a. Hilele Mizote kha hong kifelsak deuh mai a. Ei khut a om a ve leh, UT. Hiai a, ei khut a om a ve leh. A ngai nawn dia, hiai District Council khong huai a. I customary law toh kisai a autonomy kipia lel ve leh. Ngai nawn lou pichin Mizote dominant area teng a kha Sixth Schedule abolition hon bawl uh. Pawi toh, Rakhel toh, Chakmate, hiai thumte, Pawi kichite kha Laimi a kichi ua, Lai District Council a kichi a. Rakhel kichi kha unau Mizote'n a chiangkang a patloute a chihna uh hia, la kichi pat chihna hia, khel, khel hia, chiang a chihna hia, Rakhelte kha kou Rakhel kichi lou, Mara kichi un, Mara kikhek un, huai chia Chakmate, Chakmate leh Buddhist deuh ahi ua, tribal kei zaw deuh ua. Hileh huaite kiang a, hiai thumte kiang a kha District Council, Regional Council kha piak ahi ua. Huchidan ahi a, Tripura bang a leh abolition kha chief te bangzah hiam sukbei ahi a. Manipur context a, Chin Hills a, gen phot leng, Chin Hills a compensation piak ahi ua. Hileh Manipur context a hong pai tou leh Manipur a kha hausa sukbeina ding, hausate democracy gam a hausa i om thei mawk di hia, a gam neihna, thuneihna leh a gam tung a thuneihna amah khut a om mawk in a democracy taktak hilou ahi chihna, phunnawina bang, saliang tangseu piak di bang, utlouhna bang, leh bangbang hiam hausate tung a toukaina tuamtuamte bang om di deihlouhna ziak in a kiphinna chi tuamtuam tuh Mizoram akipan, Lusei Hills akipan influence ziak in a hong om tou a. Hiai dan ahi a. Ahihleh, 1956 in a Manipur Hills District, Hills Area Village Authority Act kichi bawlkhiak in om a, Manipur Village Authority kha. Huai a kha hausate kha by virtue of position in a chairman ahi di uh, elected hi kei leu le. Chi ahi a, mipi lam a bel tel di. Huai hun lai a bel i kum 21 khong ahi a, huai kha amendment hong kibawl a, 18 tan in i vote a khe thei a. Village, Mizoram a bel Village Council a kichi a, Manipur a bel VA, Village Authorities a kichi a. Neukhat kibang lou maw, amau Sixth Schedule nuai a i na enjoy uh ahi a, tawlkhat kha Village Council te kha. Manipur a kha huai Village Authority in a kha Manipur 1947 a Manipur Hills Regulation Act kha i repeal lakkhiak in Manipur Village Authority Act hong kibawl in a, repeal hong kibawl a. Huai khit in a 60 something in a hausa sukbei di thu kha hong pawt a. Huai hausa sukbei ding thu hong pawt tak in a, Kuki hausa 300 vel in Imphal khong bang le lamzuihna nei ua, a deih kei ua. Huaiziak in a suai kaih lou. Assembly bel pass hi lele zat lou a om. Huai hun lai in a i compensation bang le pe zou dia kikoih lou state in kha. Huaiziak a tuamtuam in. Huaiziak a ken chu blessing in disguise. Hiai ana piak zoh lou, hausa na bei mou le, state government in na la vek di maithei in chin. Huai a gam thuneihna, a gam leitang tunga thuneitu di kuate hiam chih pen kha decision omlou pi, tua District Council bang le protection deih bang hon pe zou lou ahi, Sixth Schedule lou in kha a niam pen a. Pachin, ya maw, khatvei kon interrupt zual dia. Ahihleh Nagaten a gam huai khulakpa system bangchi hih thei tua Manipur district chiatchiat kihi a bang a, amau provision leh ei a kibang lou hi a, bangchi Nagaten implement thei ei, implement di chih chiang i gam teng mang di dan in i gen gige ua. Naga unau Nagaten kha khulakpa kichite, headman te'n a gam a nei uh kha, a innkuan a kuan a leh a khua a villager te lak a kha gam hawm un, lou neihna di, huan neihna di kha, hawm un chin ma system kha na nei uh. Hi in, huai kha a gam namdang kiang a piak khiak di hiam, zuak khiak di leh, huai a i a long Tangkhul te bang Tangkhul long kichite'n a phalsak uleh zuak theilou maw koi chu. Zuak theilou. Ei lam bel hausapa toh a khote bang kituak kei leh hausakna toh gam zuak maw. Maw. Ahihkeileh hausapa'n a kuate hiam kiang a kha na leisak maw, kei chiang a gam kha hausa bang long kibelap a, khua bang kikhen. Koi lam lou nei di, koi la singsa di, inval la di, koi a i mei tohna di, i singkhul di chihte hisap om khollou pawl kha om zialzial pawl khenkhat. Huai a khatvei hausa tengteng bel hilou. Huai a khatvei kon dong dia maw Pachin. Hiai Nagate system kha hoih mahmah mai a, Manipur sung hi thou a, a provision tuamtuam hia, ei bangziak a amau dan ki apply theilou a. Amau customary law pen na hah bawl un, huai customary law dungzui a ana paipih uh, ei chu tradition a paipih uh. Huai pen ei chu. Tua government in bel huai toh kisai ei hih di dan pen kha, i Hill Area Committee te thuneihna koih, District Council te thuneihna, village, khua sat theihna di, hausa kigamluah thu, koih thu, District Council te thuneihna koih chu. Bangzah vei District Council te'n hiai toh kisai in a dan a bawl khia ua leh, kibawl kha nailou maithei maw. Huchi dan deuh hi in chin. Huaiziak a Nagaten bel a customary law, customary law i chih chiang bel gelh lou, generation to generation a ki hand down law maw, dan tuamtuamte, custom te gen nai chu. Gelh lou maw. Huaiziak a Nagaten chu huai tak a implement un, namdang leh Naga gam a khua va sat kha tam lou ei chu. Huaiziak a gam bel mawk lak lou ei chu. Ei lam bel hausapa leh sorkar te hiam, kuate hiam, third party hiam hong kideal chiang ua. Hiai a reality taktak khat vei i houlim dia maw Pachin. Ei gam sung a hausate kha a kimawk muhdah hilou ei chu. Survey leh history i et chiang kha hausapa chauh in holhut thei, singteng sat thei, a gam pheng a deih zahzah zuak maw. A khomipite i kho khenkhat maw, kho tamzaw bang i akbuk, vokbuk lamna ding leh singsatna ding omlou. Huai kha khat, a nihna kha scheme hong pai teng, job card bangmah hun a leh hausate kha a tamzaw kha mipite lungsim bang a bawl zoulou hi. Then a na gen a first opening remark, a bul a na gen tung kha, hiai blessing in disguise na chi a. A lehlam tak a i gam chu kiveng bit mah ahi. Hilele huai kha i chi gige na ua Nagate na venbit thei ua leh huai system dan ei leh venbit thei dan omlou hia khat. A nihna hausa kha, a bul a kha na remark na kha hoih na sa mahmah mai a hilele. On the other side, a lehlam a i et chiang a, khosung mipite kha maw, opinion poll frank takin kila di leh chu mi 100 lak a mi bangzah in hausa deih ding na gingta leh? A reality. A reality a chu democracy gam taktak a chu tua India leh Pramukh chia princely state a prince te, lengte, kumpite kha tuni tan zang nawnlou ve chu, compensation. Huaiziak a ei gam a leng democracy grassroot level a hong zang di hi leng bel hausate compensation piak a, sukbei a, democracy taktak a kha kivaipuak a, amendment leh constitution tua Village Authority Act leh act tuamtuamte bawl hoih, bawl thak maw, hong poimoh di. Hilele huai a Manipur a beisak hita leng a gam kuan tang di. Koi a kua khut om di. Mipi khut a lut lou khak di pen ei chu ken ka ven. Maw, ka gen ka. Huaiziak a mipi khut a Mizoram a, Lusei Hills a, hausa subei ua, Sixth Schedule huai om lai chu. Mizo District Council maw. Huai a kha a lut a protection mipite khut a thuneihna a om veve bang a, ei gam a leh om thei ding a, a niam pen in a, maw, Sixth Schedule bek hi hen. India Constitution kha Schedule 12 om a. Huaite lak a Schedule i 6 na pen a constitutional right, tribal North East Assam a tribal te a di bik a, a customary law toh kituak a, amau toh protection leh reservation kikoih chih thu ahi chu. Huaiziak a huai dinmun ahih chiang a tua Nagate a kha, a pu khang a pa khang ua na nei uh kha, en huai na nei kha lou, huai mi a pen va neih theih guih mawk lou in chin, zan khat thu a kha shift theih mawk lou ahi chu. Hilele hoih bel copy theih mai chu. Maw, in toto, a vek sisip hi khol kei lele, a principle hi a, ahihkeileh hoihna lai teng hi a, a satakna lai, a guk teng lak hi a, a hoihna teng bang chu apply theih kha di ahi chu. Hilele huai pen ei a hi mawk lou in chin. Huai hausa leh om lai in chin. Huai hausa om theihna dia kha British te'n a, British te hong pai ma a, hia Mangkang kumpite hong pai ma kha, ei pawl hausa nei a, i na om nilouh hi chu. Hausate zang a, na kivaihawm in, hausate kiang a, i khosung a, i natna, sihna, tanpha natna, haksatna om lele, hausa in a, a thuak di. Maw, na mit a, nin hong tang lele, mut di chin a leng leng e, hausa pa mit tu, hausa pi mit tu, a mohpuak ahi voi. Maw le. Huai bangbang a kha, ukkeng hia, gul hia, uiphuk hia, bang hiam na thah lele, a gau leng e, hausa pa tung tu e, hausa pi tung tu e. Chi chu. Huchibang a kha gam nuai a sa, khel in ei non mat le, a liang pian ei chu. Lou hon khou chin a, i tangseu, muhsun kichi hiam kha. Pia ei chu. Huai gam kha ama dan a, i neih hi'n sapte'n huai pen hon et chiang ua kha, Lord of the soil. Lord is a very small letter ei chu. Lord of the soil. A gam tung a toupa hi, a gam tung a lal ahi. Chi dan a kha, huai kha, the Chin Hills Regulation Act 1896 a kha, huai hong kigelh tou in, huai pen kha Mizoram a Lusei Hills a hong kipolut, Manipur Hills a hong kipolut, Assam a hong kipolut ahi chu. Nagaland a, Naga Hills a. Huai pen dungzui a kha, hausa khuai sat di leh, headman hi di, hiai di, chih, huai hong kipatna, a bul huai hi ahi chu. Ahihleh huai pen hong ki continue in, sapte'n a, Mangkang kumpite'n a, British te'n a, Lusei Hills hong luh khiak ua, vaihawmna, administration hong pat ua kha, hausa 60, six chiefs, 60 chiefs a chi. Guk hilou 60. Hilele, behlap lou di, chih kawmkawm a hong om tou kha, hon behlap tou un chin nam tomte lak a, common people lak a kha, hausa di hon koih tou, koih tou chiang ua, 400 hong val a. Tua job card um khit a, bangzah pha di, tua job card um khit. Tam mahmah di, tam mahmah di. Ei diak a, Manipur a diak a, veng khat, kho khat bang, hausa nih bang kisuah maw. Ma, ahih chiang a kha, huai village level a kha, thu a kha, sum hong pai maw. A project hong pai maw, a scheme hong pai maw, ahihman a fund hong pai maw, ka ahihman a, huai deihna kha, nasatak hong om in chin. Huai na dena, na gen bang a kha, hausa tengteng hi'n ka thei kei a, hausa duhgol zaw deuh, hausa gilou zaw deuh. Hausa khenkhat in a, a pate, a pute hun lai a, a khovzawngte toh pang a khua a satpih uh hi napi, aina phate nangawn theilou a, a khuate muh dite bang na divert uh, amau lam a na koih mawk uh, na khinkhe mawk uh, huchibang khenkhat a om ziak in a hausate leh 10 a zunte om leh a 10 pumpi minsia chih bang dan a kha minsia ahi ua. Huchibang dan a om ziak in a hausa nidang a kuamah a phun omlou a hausate kiang a siah tung siah phei na pia ua. Gamlak a sa va mat uleh leh, a liang pia ua. Lou a, buh a khoh uleh leh, lou a khoh uleh leh huai a, buh sun i chiam a tangsiu na pia un chin. Kuamah phun leh a pau omlou. Hilele hausa kibang lou. Hausa khenkhat in a, a khua mi pem leh a samatte uh hiam a tangsiu muh di uh kha, kiam di hi maimah chiang a kha, inn khak lou khak chi un chin, a pem khe di om leh, na van na pokhe thei kei di. Ahihkeileh hiai buh, hiai tankan, na la thei kei di uh. Khong chia va tan mawk uh, va dawt tang mawk uh, huai tunglam teng posak uh. Huchidan kha hausa gilou khenkhat a om tham a. Hilele hausa tengteng kha hi vek un leh ka thei kei a. Ahihziak in a, hiai ei thei di chu Lord of the Soil chia, The Chin Hills gelhtu Kelly and Tuck in a, a gelhna uah, a gam a mi ahi un Baron te bang a, England gam khong Baron te bang a om ahi uh chih dan ahi a. Hausa om lai in hausate zang in a, vaihawmna, indirect rule. Direct hilou, tangtak hilou in a, indirect rule in a, hausate tungtawn a vaihawm di hi chih, Shakespeare in a ana gen dungzui in a, hausate zang a vaihawm ahi a, hausate tungtawn in a. Huaiziak in a hausate zang a vaihawm ahih chiang a, a masa in a hausate tung a attention hon pe masa ua. Aizawl khong, ahihkeileh Tedim khong a, lai simsak in a, lai gelh thei di, sim thei di, chi in a hausate training chi khat a pia ua. Huchibang dan deuh facilities kha enjoy phot uh, enjoy sak phot uh. Huai khit a kha hausate zang a kha vaihawmna gelh di bek, sim thei di bek, order te thei di chi dan in kha hon koih tou ua. Tuni tan a huai hong ki continue mawk ahihna, hausate leh mipi kikal a bangbang hiam hong om ta, democracy gam ahih chiang a kha, hausa khenkhatte tung a lungkimlouhna bang, saliang tangseu tungtang bang, buhsun tungtang hi in a, ahihkeileh a khosung a lut di housing scheme te, tuikhuk, ahihkeileh lampi vanna di chihte bang, lamkal hah ding chihte, leh bangbang hiam, government a kipan sanction hong omte kha, hausa khenkhat in hih khollou in, a khopihte theihpih khalou chih bang hong om in, job card tungtang bang leh phun nawina kha om a. Hileleng, tuni a i gam leitang kha, i Sixth Schedule provision hiam, ahihkeileh i Territorial Council i chih hiam, omlou pi a, i gam hausa hong bei mawk leh kha, a lutna di kithei khin ahihna kha, hiai kha, tu leh tu a chu lemtang lou hi phot lou hiam chih kha kei muhdan. Huai a question khat kon non nge maw, Pa Chin. Namdangte'n i gam lak sang hausate'n hon nek leh poi kei zaw chih dan hiai na gen dan. Hausate'n a gam hong nek di uh pen chu a neu hem leh dan dungzui amau leh kuamah dan tung a tuang omlou chu. No one is above the law. I hek kei, ahihkeileh gen kei. Hilele khua kipan hiai non hek leh chi mai thei uh maw, power show mai thei uh. Huchi kikal chu om din ka koih a. Hilele Lamka zang kha leh mun dang a chu, tulai chu, i transparency chih bang a kha, a khozawngte di chu, a paina di mun a pai hen la, Christian ning in, Pathian thu hoih ngen a kikoih ta hi chiang a, Pathian thu hoihte'n chu, i khozawngte a dia muh di chu, a muh di mah hilou hiam. Meithaite di bang, huai tangsiau lou deuh, i tax kha sanai chi kha, hill house tax chi bang. Meithaite leh kial kum khong a leh awl thei chi khong, a rule om vek ei chu, dan om vek ei chu. Huaite tengteng khong bang leh, a awlsak di uh, a sun chiang amau percent bangzah hiam a lak di uh, indirect hoih chu. Hilele tua hausa, huaite kha, ei, pai a si deuh hiam, koi lai block hiam a kha, va sung thei mawk lou hi chu. Hausate through teitei ngai maw. Huai percent amau nek deuh mai chu. Huai kha British te hun lai a hon pat uh ahi a. Manipur a tam diak mun dang a, Tripura leh mun dang bang a chu tawm zaw deuh in khenkhatte bang sa leh gal a nei uleh va doupih di. Huai ziak a thawn a, leiman bang liau lou zenzen pawl bang leh na mai chu. Huchi dan ahi a. Huai ziak a tua kha i khomuhna kikheng, i constitution kikheng, i ngeina kikheng tou ahih chiah modernize, modern hun tulai current a i din touhna kha. Hiai a chu et di dan, i nung et kik di pawl om dia, i malam a i sawn touhna, Nagate a bang chu tuni tan a kha, i va intek louhna i chiam a, midang in a va sukkhak theihlouhna kha, a custom law hoihtak a na zui un chin, a gam a Naga area kha, gam hiai chia, a lau chih kha, nam dang a sorkar scheme te chu, etsakna dia, wildlife sanctuary khong bang chu om lou tham mai chu. Maw. Ahihleh maw, Pa Chin. Hiai i genna apat a i ngaihtuah vengveng leh chu, kho khat a inn 60, gam pheng teng hausa pan nei. Maw. Democracy kichihna ua, i democrat taktak uh hia leh, hausa nuai hichi dan a i om uh. Democrat, fully democrat chu kihi lou maithei maw. India gam a kha, i tua state UT chihte khong pa leh federal structure ahi chu. Federal, USA khong federal taktak ahi chu. State 50 mai chu. Huai tengteng representative koi teng sawl ua, huai a Washington DC a kha, huai a vaihawm e president don tel maw. Huai kha amau federal taktak ahi chu gam sung a kha. Tua India kha i federal type in quasi kichi in, i a taktak hilou maw. Huai structure la, ahi ziak a, huai dan chih a pai lou. Question, simple question. Huai ziak a union a kha hiai, in the constitution a lou chin, union list om din, state list om din, concurrent list om din chu. Huai thum a kikhai khawm hi chu. In the constitution a kha. Huai union list kha union central government in a hih di hiai teng. State in hiai teng na hih thei. Huai state in, union in a hih, state in leh na hih di. Concurrent list. Hiai teng om chu. Hiai a political system sang pipi te kha i va gen dan dia practical tak i gam i en dia maw, dissect sawm dia. Where do we go wrong? We try to put our finger maw. I gam koi lak pai dik lou a chih kha. I doctor ten kha damlou te chia kha BP en ua, blood test a bawl ua maw, huai dan kha en sawm ta leh i gam sung kha. Khosung village kichi kha, za lak a 90 te kha Lamka pem ut vek uh ve. Tua om teng kha pem zou lou teng. Singtang a om ding, holhut theilou ding. Nang gam neilou ding. Hiai dan a dinmun a chu bang a op piang chih leh chu nei leh neilou omlou a Lamka in bahar a om mai chu mi tamzaw tel dan, hiai na muhdan ahi hia? Ahi, factor khat ahi'n ka thei a maw. Singtang a bel inn leh tawng, mi leh tawng. Maw. Facilities i chih kha tui bang, electric bang, school education, healthcare chih khong, lamlian chihte khong om vek lou ahih chiang a, a tate uh lah educate nuam, school kaisak nuam, lai simsak nuam. Maw. Huai chiang a, damlou hun bang a leh Lamka lam kipua. Maw, zekai chih bang, kipa zou lou chih bang. Huai chiang nek leh tak bang leh singtang a kha, nidang a singtang a buh leh bal piang hoih ei chu. Tu chia piang lou chia Lamka lam a lak tou, puak tou hi maw. Ahih chiang a kha, a mun a va nai, a mun a va om phum kha baih zaw ahih chiang a. Plus, tua hausa khenkhat in a, a khomipite muh ding, tua job card tungtang bang. Maw, ahihkeileh government scheme, government scheme tuamtuam bang. A tunna di mun, a mu dite'n mu kha lou mawk, mu di zah mu lou mawk, kikatsa khong, chi hiam, bangbang hiam, om pawt lou mai chu. Huai munte kha ahi a maw, a khawk diak kha. Huaiziak a democracy gam a bel i hausapa di leh Nagate a dan in tel mai leng la. Maw, hereditary, kigou lua, kigam lua, a khangkhang a. Hi kei leh bel a ziaom deuh di chu. Kei ka hoih kei leh leh huai hi di. Chi hiam khat om in hi leh leh, i Bible a i zilna Laisiangthou a Christianity i sahkhua i na neihna a kha, i mi hehpih di bang na, invengte it di khong, bangbang hiam sin i chiang a huaite koi zat di la, i sih nung chia di lou pi. Tu dam sung a i khua leh tuite a di leh. Hi leh leh, huai pen kha bangin regulate la. Village Authority Act in a regulate di chu. Maw, huaiziak a huai Act kha pai khe zou di hiam, amendment bawl thei di khop in kha, District Council te hiam, ahihkeileh Hill Area Committee in a thu hon bawl ua la Assembly a, hiai teng di hi vai aw, chi khat kha. Tua Village Authority Act a kha, inn 20, Hills House Taxpayer petu inn 20, a valna leh khua kisat thei chi chu. Hi leh Manipur State in kha inn 100 bek leh chin proposal pe na koi chu. Huaiziak a hiai tungtang a leh Village Authority Act chu amendment tu poimoh lua hi. Huai a kha bang om, a kigelh khat bang a kha, all proceedings should be recorded in Manipuri chi chu mai. Meitei pau kuan singtang pan gelh thei mawk di lou. Maw. Huaiziak a huchi dan deuh kha financial power leh om lou, bangmah om lou chu. Huaiziak a bawl chu ngai chu. Hi leh leh tu bangchi bawl di, kuate'n bawl di. Koi lam manoh di. Huaiziak a tua a nai pen a ken tu i Sixth Schedule hia, AT Territorial Council, i chi, TC i chi hiam. Maw, huaite khong, ahihkeileh hiaite khong kha, kintak a, i hih meng kei mawk leh bel, khovel lap lou di, a hun lap lou di, kial lap lou di. A next tua i analyze kha a khomipite hi a maw. A next a en nawn ta leh. Khosung hausate kha, a gam it pen dite kha hausa 100 lak a 70 te kha Lamka khopi sung a teng ding na gingta hia? Ahi di uh, Lamka zang a teng ua gal ua proxy i chih kha hi a maw. Hausa sem in kuaiam khat kha, huai a, a tang amount kha office a scheme, amount office a scheme a nak a tuihang teng na hawp ding tua i kha. A nek ban te uh kha khomipite tangsak uh. Hiai kha hausate'n gam it hia, khomipite'n it zaw? Hiai kha system ngaihtuah. Hiai kha ngaihtuah mahmah ngai mah e. I tal dom zen a, upate'n tal sawn zen a, ngaihtuah ngai a chih bang uh kha. Ngaihtuah pen mah ngai chu hi chu. I system kha tuni a suitable, ei a dia kituak nai hia. Ei toh kituak nai hia, hi thei lai hia. Oi a, aksi kiak kum a te maw. Aksi kiak kum a te tua i ap lai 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 mawk kha. Hi leh leh, hausa kha abolition maw. A om kei mawk leh bangchi bawl di. Maw, kuate'n bawl di. Zong ngeu long sak di mah bat thei chu. Maw. Huaiziak a hichi kikal a kha tua Hill Area Committee i chihte thuneihna hi chu. Village establishment khong, hausa chief kigouluah, kiluah i chihte khong. Huaiziak a amaute toh pang a, hiai a, Huai a, hiai lam a expert maw. Huaite toh hoihtak a gelkhawm a, gam mipi a kha survey bang leh, a gam mawk a khua khua va bawl a, survey va bawl a, hiai khua bang kum in a, hiaite nou hamphatpih ua, school omna ding a. Maw, tu bang leh school tamzaw khenkhatte, tun bang a chi diam a. Hun paisa kha, teacher va om, va sem de va kuan uh. Nong pai ngai kei, 2000 non pe dia, 5000 non pe dia, i sum hiai zah non pe dia, kou kon na sepsak di. Chi dan a, hausate kiang hia, kuate hiam kiang a kha, na la mawk in, a school a la naupangte omlou mawk, maw, naupang tamzaw, ke teacher tamzaw naupang kha, nu leh pa'n kha muang zou lou chihna i sim mai chu. Huaiziak a school a ni lou mawk a, school student leh omlou, om sunsunte leh subject cover lou ahih chiang a. Hiai a teacher te, school a teacher te, i chih chu teamwork leh. Football pek leh team kim kei leh, a full back di bang, a lai di bang, koi teng a om kei mawk leh, bangchi khum di la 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 goal a kha. Goal chu pass sik di, siam di mai. A khumtu di omlou chu, huchibang dan kha, i singtang a kinei. Hileh omlou mawk, chih kha. Tuni ni gam kha, a responsible person kha. Maw, a factor khenkhat chu na gen kha. Tuni ni gamsung dinmun et in maw. Hiai kha thudik gen hun ahi a, ki-imim hun ahi nawn kei a maw. Hausa i chih kha khanmoh bawk hia ahihkeileh blessing or curse? Ken bel den a ka chih dan a kha, i gam kha a mipi lamte toh hausa khenkhat kha kituak lou. Maw, kingeih lou om, election vai khong leh, huai te tua scheme tuamtuam te. Hattuam thu lei lai ve. He, saptuam vai a leh. Hilele, a gam leitang kha amau khut a kha ana om leh. Huai a, state government hiam, koi lam hiam a third party hia, fourth party thei kha. Tuate pawl in kha, hong laksak mawk lou, hong sut mawk lou un chin. Huai neu kha hing thei hilou hiam. A chi ka hiam maw. Ka chihna bel, hiai hausa kha mipi lamte'n dongkhol basa survey hoihtak, hoihtak interview hoihtak nei a, lungsim taktak a kha gen khe ngam. A hi uleh, maw. I hi uleh. Huai hun chia kha neilou hileh, a solution di. Maw, huai i tukna di va lei gen ngai chu, na tawm man na tukna di, en in che. Huaiziak a i tukna di theilou bia hausa ka deih kei, hiai te chih mawk pen kha, hong hi thei gige lou din, huaiziak hausa na bang leh, khenkhat ten sum a lei in khua sat un. Khenkhat ten zuak lai. Khenkhat ten zuak hi lai. Khenkhat ten zuak uh, khenkhat ten kha, a pu a pa kha, hiaite chu hausa gui hi vo chin, khua sat un, hausa bel de va mang lak uh chu, hausa de va sat uh. Maw, kibang lou uh chu. Huaiziak a hausa vaihawmna bang leh hausa tengteng kha, a category khat a koih theilou di chu. One or two, three, four, a category a koih thei di chu. Maw, nai chik a kha. Huaiziak a hiai dan deuh kha om in chin. Tu nai ziak a job card hong kipat dia. Kho veng lam sak leh lam khang bang hausa nih suah gei. Veng khang leh veng sak suah gei. Chih bang deuh dan bang leh mi formula, baihlam formula maw. Bang ziakin contact na sang a baih zaw hi ve. Maw. Huaiziak a tua school hon hong uh, school hong kihong in, huai bang leh sumdawnna hoih lou tel, hausa ulul mai uh, gari bang nei uh, inn hoihpi nei uh, hausakna hoihtak kha nei chu. Hilele huai sang a hoih zaw lai bel, job card hong um a kha, hausa gam khat va lei khia in, huai a kha, alak alak a sim a, material cost di bang, mipi a teng bang. Hilele, ei pawl in Pathian kha mun teng a om chih gingta lou maw, ki di uh ka chih dan. Maw. Aw, Pathian bang mu lou di sa in chin Pathian theilou kha la kha, inn 30 pa, inn 700 bang, 70 bang, amau, maw chih dan deuh kha. Amau tata, amau tata local, amau tata local chairman, hattuam upa, Christmas speaker hi lai, oi, oi, mau. Huai dan hi lai mawk hi chu. Huaiziak a Pathian thu kha awi lou din chin, Pathian thu kha zui di chu. Zui lou leh. Tua, practical Christianity ngai chu. Tua kha Christianity kha gen ngam lei nawn kei maw i gam. He, chu mai. We are just making Christianity very cheap maw. Tua kha i houlimna pat muh khiat theih kha, tangthu a gen uh. Vamim na deih ai leh, vagik na deih a leh vamim tel la, vamim na deih a leh vamim tel in chih dan ahi chu. Hausa va hawm mawk leh leh a system dang kinei tuan lou. He, system tua problem kha hausa pan gam teng nei, thu teng nei, kuaman pressure pe ngai lou. Amah kha Pathian lou khat dan a kingai maw, ki Pathian biak lou chauh ahi chu. Hiai kha pressure group kha bangchi form dia, bangchi leh hausa te transparency, responsibility maw, accountability nei thei dia, mohpuakna, muhpai leh theihna sem thei dia, hiai kha i ngaihtuah kei leh chu hiai kha khatvei chiang a kha hong pawk zak di hi maw. Hiai system bel mawk bei lou din, ahihziak a kha a solution di transform ngai hi chu. Huai dia kha tua existing act i chi a mah amendment bawl ngai in act te kha. Huai akipan a khat, a hoih lua di, i acceptable mah gam a dia. I gam lah tribal interest hon protect kha. I gam leitang lah hon protect kha. Khat tuh poimoh ve. I chih lou chu tua hausa tam chu te na zuak lou leh, tulai tak bang leh, ei lam mi ve tam zaw i khah suak kha. Maw. Forest te'n i gam hong la uh. Maw. Nakpi tak a forest pansan hong la uh. Tuma lam ziak a i lai hong kisuah bang. Hoih lou tel a ngaihtuah lou kei chu. Hausa te'n chu dik a koih huai dia. Hausa khenkhat in a ka gam sung a i nga nong bel lou di uh, sa nong kap lou di uh, hiai pal sia hausa theihpih lou hong pai nou mu leh. Huai a forest act a hiai teng mat theih, gap theih, fine theih hi. Chih bang suah mawk uh. Hilou, forest te'n kha, act kha, kou gam a hong lut kha lou. Maw, ei gam a lut nai lou. I chi di chu, bangziakin i gam kha forest te'n deih lou. Hilele, unsurvey leh nei chu, hausa gam kha. Survey lou gam ei voi, survey sak nuam ei ve uleh. Huaiziak a, i DC te kiang, SDO te kiang a, a gam lai teng hong pe suk uh Imphal a, huai control di. Chi uh ei chu. Huai pen i hihsak lou di. Huaiziak a i gam a gu hong sua, damdawi a, nga hong man, nga hong beng, sa hong kap mawkmawk te chu, ngeina dan a, pu leh pa ngeina dan a leh, kiphal lou. Huai kha license a leh, thau license a kha, sa kap lou di hun om ve kei chu. Huaite tengteng in phal lou ahi'n, kou leng phal lou ka hi uh. I chih di hi'n chin. Forest te. Forest te i va pau lam di lou ei chu. Maw, huai bangbang a kha i gam leitang a tua i Hauchinkhup, Sukte Inpi, ukpi pan a Hauchinkhup in a Tonzang a ukpi pan a. Amah hun lai a 1927 vel a, 1927 vel a kha. Ka gam sung ka area ka pu ka pa ngeina bang a, saliang tangseu a lak ahi'n, hiai sakapte kha ken ka lak, loyalty hon piak uh, due hon piak uh. Ahi'n, huaiziakin Forest Act ka gam sung a, ka area zangsak un chi'n, na gen in chin. British te leh exemption na pia uh. Tua in a Forest Act hong la lut di dan a i om mawk lou bel. Chikcha sorkar la lak in leh government la lak in nung chu a pe kik nawn uh chi om ngei lou di. A ban hong pai lai, hong pai lai di voi. Huaiziak a huai pen danger lua chu. Maw, act dangdang leng pai di. Huaiziak a unsurvey land kichi kha hausa gam hi chin. I kivaipuakna tua mai voi. Huai a hausa gam bangzah hiam a kha, en a i inn mun i pat a, i lou, chiamteh nuam ei min a koih nuam ei chiang a. Hiai a, i Manipur Land Revenue and Land Reform Act 1960 extension sak in huai a tua patta lai chi dan a. I neihte uh kha patta lai tha lou e. Periodic patta ei chu. Patta lai lou e. Lamka patta lai nei taktak kha. Ia, Patanpur te leh ia, Mualveng a. Te chu. Mi nih chauh patta taktak. Huaiziak a, ei a te kha jamabandi tung a chang kigelh din, PP hong kigelh din. Patta lai lou, periodic patta chi. Sorkar na deih uleh, a purpose di om leh, hon sut thei lai. Compensation zong pe zek sam te. Huaiziak a, Hausate'n a pilkhiakna dia chu hausa gam i piak leh hausate'n a bang in i pe dia. Gift deed, sanggam tanau naite gift deed in. Sanggam lou zaw deuhte kha sale deed in a. SDO a va record sak di ve leh. Huai kipe tuah dia suai kai dia nga huai area chu khasana leh piak ngai lou, kum teng a piak ngai lou. I lei a kipan ei ai ta mai. Huai zat di chu. Tua hiai Lamka zang tengteng bang leh huai dan na kipe khai leng. Na khoih lou di ve sik, huai MLR kha extension a om lou di, revenue lou di ve. Huai revenue hong lut ziak bel sorkar ten kou a chi. Den chia Sixth Schedule taktak bang hi lele, hiai phaizang teng kha revenue ahi in Sixth Schedule thei lou chi uh a. Bang ham khat pau lam hong om lai di, gen hong om di chu. Hi lele tua kha, hichia kithuap a kha om mai ve. Hiai inn mun pata tengteng kha revenue lut. Hi lele i vaihawmna pen kha hill area tax kipia. Nih kithuap hi ve leh. Maw. Huai mawk di hilou ai chu, huaiziak a en kha tribal hi leh tribal interest a protection kha i zon di ai chu. Huai dan kipai lou mawk hi chu. Huaiziak a i study zek, study luat kha poimoh a diak a i councillor te, district council a member te kha councillor le chu. MLA te kha legislator, dan bawltu di, dan bawl di te chu. A hoih te, a hoih di bawl di ua, a hoihlou te bawl beh hiam lak khe di. Huai di chu. Huaiziak a hiai dia i ke zu ke tua, tua dan kha system, i chieftainship system pen. Hiai zaw defect ve dia hoih kei, hausa te leh kiuangsak lua, ahihkeileh chi, i chi om leh, huai teng kha sul lut a, huai kha a remedy di, a solution di khat kha om ngai di. Huai chia development taktak leh om theilou ei chu, a fund di, village authority te fund di, hiai akipan state in a pe dia, center in a pe dia, hiai teng a development work ahi di, chi om kigelh lou mawk ei chu. Court bang leh, village authority court kha nidang a, British te hun lai leh pu leh pa hun lai a, kimak tualthah. Tanpha kha, vaihawm thu khen ei ve uleh. Hi lele tu chiang a kha, dangka zang a kan gam theilou mawk ei ve. Hiai a lungkim kei leh, any court a challenge thei di chi lai. Niam chik hon koih uh chu. Hi lele huai na ngol leh. A village authority member te bel sim suak lou, hausa pa bel sim suak lou maw. Bible phen ngeilou pi evangelist a pang toh kibang. Tuni a i kihouna pat maw Pachin. Nang na ngaihdan tua tampi hon gen ta, a thukhenna ding ngaikhetute ding bang gen un na nei hausa tungtang a thu tawp. Ken ka theihdan in a, i hausate bang in leng, i muh ding gam na nei, gam leh leitang, i hausa hihna lai tungtawn a na nei uh hi chia, i mipi khozawngte khual naina, i khosung a development om thei, government side a, center akipan in, state akipan in leh a om leh huaite kha la lut uh hen la, khosung a i gam Nagate bang in a huan a neih theihna di, lou a neih theihna di, gam kha lianpipi bangzah hiam, acre bangzah zah hiam kha khote a di in a pia uh hen la, huai kha kinei uh hen la, huchiin a i kikhual dan khat om hen la, a sih chiang mah leh hausa tamzaw kha Lamka zang a kivui lou in a khua mah a kipua uh hen la kivui lou chu khoneitu hihna kha, sense of ownership kha hong om deuh ding ka koih a. Sikul pu di bang leng, huai dan mah in a, i om tou hen la khua leh mipi kikal a relationship kha, i a thak in a hon pan leh uh. Huai a, i A hithei mahmah lou, hithei mahmah lou omte chu i Right to Information Act khong a leh kan khiak theih di. Huai chiang a kuamah dan tung a tuang omlou hi chia. Hiai kha hausate leh thuak thei thou. Hausate leh buai thei thou, matam thei thou. Chih kha hausate lamte bang i leng thei uh hen la, i gam kha singtang a teng Lamka zang a pem bei mawk leng singtang gam kha hong kilawi hen la, deserted village leh state in claim nuam di uh hi chia, hiai kha hong poisa uh la di ahi chih kha thei in a, panla thak in a, i pianthak dante uh, Pathian thu a i pianthak dante uh kha, ki-ittuahna, nekguk takguk louhna i chihte, diktatna i chihte kha, a taktak gam a zat sawm leng la theory vuak a, zang kei practical life a zat sawm leng hou. Bang hiam khat a tangible muh theih ding, result khat hong pawt thei diam chih kha, ka muhdan hi lailai. Hornbill Cable Network entute zousia. Hornbill Cable Network te'n i gamsung khantouh theihna dingin hausate huat ziak a amau va kicover hilou in, hausa leh mipite kal a bangchin gap a om thei dia, i privilege neite uh, i dan hamphatna i neite uh leh tribal land te uh i etkolna bangchin improve a om thei, improvisation maw, masawn theihna om thei diam chih hi i ngaihtuahna ahi zaw a. Tuni a pachin gente khempeuh kha cable network te'n ki endorse khol lou ahi a, kou ngaihdan ahi kei a, ama personal opinion ahi a. Hiai kha mi tampi'n angle tuamtuam leh perspective tuam, muhdan leh theihdan tuam tampi om ding a. Hiaite kha thought provoking, ngaihtuah thak ding leh ngaihtuah ngai mahmah, i gam khantouhna ding deih a leh i dinmun apat koi tak a bangchi kalsuan dia chih kha i ngaihtuah ngai kei a leh, stagnant a i om den a leh i gamsung kha khangtou ngailou ding ahi a. Tuni a kigen khempeuh hi hoih zawkna ding ahi a, mi demna leh mi muhdah ziak a bangmah kibawl ahi kei a. Tuni a houlimna na ngaitute khempeuh, YouTube a na en khate'n na comment uleh na ngaihdante uh hi i hon a comment section hon share zel na, huai kha two way communication, a ngaitute leh a gentute kal a ngaihdan kikupkhawmna opportunity hoih mahmah khat ahi a. Hornbill Weekend Horn, hausa land holding system i gam bang dinmun hia chih houlimna hiai tan a i zou ding a. Doctor Tualchin Neihsial, na tungah kipahthu kon gen ahi. Kei leh ka kipak e. Hun hoihtak non pia ua.